En dezyenm pwen mon le fer se pour asire ki en Private Members Bill i ganny aksepte e pase dan Lasanble Nasyonal, konsiltasyon avek negosyasyon avek sirtou ou oponan i enperatif. Se sa fason ki sizyenm Lasanble pandan peryod koabitasyon ti marse. Ladministrasyon Prezidan Faure ti konsilte mazorite LDS ki ti dan mazorite pour asire ki tou bann prozedlwa, bidze e lapwentman, par egzanp, minis ouswa anbasader ti ganny aprouve. Okenn keksoz ki ou ti ava kontan ava akonpli dan sa 4 an, me selman ou'n ganny retar, ouswa ou pa'n kapab akonpli li parey ti ou dezir? Ou konnen, mon ti anvi sanz mon cabinet, mwan. Mon ti anvi sanz mon cabinet. E de fwa mon anvi sanz mon cabinet. Ou konnen, mon kontan ler mon kapab prezant bann keksoz pour fer Seselwa realize, pour dir LDS, sa bann dimoun la, in vin anbet Seselwa an totalite. Se tou ki zot in vin fer. Akoz si zot ti kapab travay la, zot pa ti pou vin anbet Seselwa koumsa. Zot ti pou bezwen travay. Konnen lekel ki kapab travay? Ladministrasyon 43 an. Akoz ladministrasyon 43 an, Msye René ler in pran pei, in ekspoze 50 attempt pour touy li dapre resers ki mon'n fer. In kontinyen, in travay, in devlop sa pei. La, bomaten, mon pas laba avan nou kontinyen, kot lakour i ete, kot mon war in met en pti best of, en ta makadanm. Zot pa ti le konblaz, be la la. Zot in fer semen dan konblaz. Sa konblaz, lekel ki ti konble? Be pa en ladministrasyon ki ti pares, ki ti annan plan pour fer sa. Prezan zis zot vini, tou keksoz lo en plato lor. Prezan zot napa nanryen pour fer, zis zot vini, zot anbet nou. Zot tou, sa dernyen sitting Lasanble, ankor en fwa, sa lamannman Mosyon Loto, Msye Sebastien Pillay, zot in vini, zot in rakont nou zistwar zot tou. Yer mon'n pran Onorab Woodcock, mon'n pran Onorab Boris, la mon pran Onorab Loizeau, la mon met mon bon zanmi Onorab Gervais Henrie, Deputy Speaker, apre MNA elekte pour mwan Buxton. Nou byen nou de. En ler mon ti dir nou pou al tay taye, okontrer, fer fitness. Nou pa merit divize, menm si nou annan diferan lopinyon. Me mon bezwen fer li konnen. En fwa i ti fer en speech ki pa ti pour li, pa kontinyen vini, vin anbet pep Seselwa. Annou gete ki in dir. En dezyenm pwen mon le fer, se pour asire ki en Private Members Bill i ganny aksepte e pase dan Lasanble Nasyonal. Konsiltasyon ek negosyasyon avek sirtou ou oponan i enperatif. Se sa fason ki sizyenm Lasanble, pandan peryod koabitasyon ti marse, ladministrasyon Prezidan Faure ti konsilte mazorite LDS pour asire ki tou bann prozedlwa, bidze e lapwentman, par egzanp, minis ouswa anbasader ti ganny aprouve. Let us go back to this sentence. Pour asire ki tou bann prozedlwa, bidze e lapwentman, par egzanp, minis ouswa anbasader ki ganny aprouve, ti ganny aprouve, has been approved. Mwan, mon bokou kouyon, mwan. Selman tanzantan, mon kapab lir de pti mo Angle. Mon krwar pa si mon mal la ler mon dir have been approved. Ti ganny aprouve. Mon bann dalon ki'n dir sa. Dan dernyen sesyon Lasanble, akoz zot ti konnen personn pa pou kapab koz lo la. Zis zot vini, zot fuel Seselwa avek keksoz ki pa vre. Ki nou tande apre lafen sa video? Clive i demann Prezidan Faure en kestyon, si i regrete si i annan keksoz ki in fer, i pa'n kapab fer. Prezidan Faure i dir ouvertman e onnetman, de repriz, i ti anvi sanz son kabinet. LDS ti 15 lo 10. Ler bann non ti ganny anmennen, mon rapel Lider Lopozisyon sa letan, dan Sizyenm Lasanble, ti dir initil ou anmenn sa bann non a bann minis, nou pa pou aprouve. Me la ki nou trouve, Onorab Henrie, my good friend, parey mon dir, i dir pour dir minis ouswa anbasader ti ganny aprouve. Mwan mon rapel, Sesel i rapel, pour dir ti annan bann Msye Patrick Payet, ki ozordi i Sekreter Deta. I pa ti ganny aprouve. Madanm Lagrenade, ki Prezidan Faure ti propoze pour vin minis, pa ti ganny aprouve. Msye Billy Rangasamy, ki apre la pa ti bon pour vin minis, ler Prezidan Faure ti al rod li, zot pa ti aprouv li, zot ti dir pa vini, pa pou aprouve. Me get ki zot in fer apre, zot in al rod li pour li vin minis. Selman ler zot ti dan Lasanble, 15 lo 10 dan Lopozisyon, Msye Billy Rangasamy pa ti bon. Ki nou kapab tire leson ladan la? I montre nou klerman ki ansyen ladministrasyon ti annan lide lekel bann dimoun ki kapab anmenn on board pour annan en bon ladministrasyon. Akoz Prezidan Faure ti le restriktir son kabine, fer sir i annan bann dimoun ki li i krwar pou kapab. Me ki Msye Rangasamy pe fer ozordi? I vin defann sa ladministrasyon ki pa'n aprouv li ler Prezidan Faure ti anmennen. La ki ou kapab dir la? A dir mwan, a, sa politik. Be li sipoze teknokrat li. Les li kanmenm a dir sa politik. E ler sa politik, fodre ou annan de fason vwar keksoz, fodre ou annan double standard, e akoz i pa ti aprouv mwan? OK, les li, in ganny privilez, in vini, in vin minis. Mwan mon napa problenm, i en Seselwa, i annan son bagaz, i vin travay. Selman annou mazinen kot nou sorti. Ti anmenn li, ti dir pa bon, ki mannyer la pour LDS i bon. Savedir LDS i napa dimoun pour li met dan son kabine, en. En lot ki largiman ki mon kapab vin avek. Prezan bottom line, i fer lapenn pour vann nou mansonz. Toultan mon pou dir sa, akoz pa mwan ki dir, akoz LDS zot in fini konnen pour dir mansonz zot in vann 2020, Seselwa in aste. Eski zot vin ek menm stratezi, vann ankor, Seselwa pou aste? Onorab Henrie, lo kote la, kote latab LDS plis ki de tyer, bann minis LDS, vis prezidan, prezidan, en ladministrasyon ki nou respe zot, me nou pa aksepte lafason ki zot pe fer anver sa nasyon. Zot pa'n aprouv okenn minis. Onorab Henrie, koriz ou lekor, mislead ou lekor, mislead Lasanble Nasyonal, mislead ou constituency ki'n met ou la, mislead Sesel an zeneral. Be la ozordi, Jerry, ou bon zanmi, i dir ek ou koumsa, back to sender, fodre ou sanz fason fer aprezan. Akoz personn pa pou aste sa bann mansonz ki zot pe vini. Zot konnen akoz zot ti vin koumsa, zot tou lo dernyen ler. Akoz zot ti konnen lopozisyon pa pou kapab reponn. Be mwan mon stand la pour Sesel ek tou Seselwa, parey mon dir, napa leksepsyon. Mon stand pour Onorab Henrie, Onorab Porice, Onorab Woodcock, tou dimoun lo kote latab LDS, lopozisyon, tou Seselwa, Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan, tou minis, zot tou. Ou konnen lekel ki dir mwan fer sa? Sa lafors divin ki la. Pas en bon lazournen zot tou. Dernyen meeting piblik ki ti fer Mont Fleuri, be mon ti demann Msye Prezidan Wavel de kestyon. Msye Roucou pli tar ti pase, ti dir mwan pour dir sa msye i le war mwan, Msye Prezidan i le war mwan, mon ti dir li non, mon pa anvi war li. Mwan ki pou deside ki ler mon anvi war li, akoz mon konnen ki i pe al dir mwan lo kwa, i pe al koz ek mwan lo la. Zedi pase, in call mwan, in dir mwan pour dir i annan apwentman ek mwan, ek li Vandredi. Vandredi, letan mon'n al war li, in fer mwan konpran, e i byen ankoler tou. Avan mon antre, avan mon asize, mon dir li bonzour. I dir mwan bonzour avan, ek en lakoler. I dir mwan, be ou ti byen ou? Pa ou ti byen ou? Hein, ki ou'n al rode? Mon ti konnen pour dir ou pou bezwen mwan. Hein? Be lanmenm ler ki mon pe dir li pour dir mon annan mon problenm lozman, problenm lakaz. Mon dir, i annan lakaz vid Perseverance, i pa kapab fer mon gannyen, menm bedsitter. Be in dir mwan pour dir mon pa vo pour en lakaz. In dir mwan i pa pare pour donn mwan lakaz akoz i annan en fason ki in dir mwan ki mon'n fer dimoun aplodi, ki mon'n dir, dimoun in bat lanmen e li in ganny gro latet. Deza zot dir i annan gro latet. Be mwan, Msye Wavel si i annan gro latet, sa i pa mon problenm, i pa mon zafer. I dir mwan fodre ki mon kraz US, mon nobou kraz US, parey ki mon'n fer li ganny gro latet, mon kraz US, apre i a nobou konsidere si i pou donn mwan en landrwa pour mwan reste, en lakaz, oubyen non. Me selman tan ki mon pa fer kraz grann US, mon pou kontinyen reste parey mon ete. Mon pa kontan, i pa zistifye. E mon ti a kontan ki Msye Prezidan li menm li balans byen, i kalkil byen lo la en pti pe, akoz mon pa krwar pour dir, prezan zot deza konn mwan. Zot deza konn mwan, Wavel i konn mwan tre byen, Bernard Georges i konn mwan tre byen. Mon'n ganny menm lager akoz zot, mon'n ganny blese akoz zot. E la ozordi ou tret mwan dan sa fason ki mon pa kontan. Get up, stand up. Did you hear? Stand up for your right one more time. Get up, stand up. Did you hear? Don't give up the fight, no. Sick and tired of your hism, schism. Gonna go to heaven in a hism, schism. We know and we understand. Almighty God is a living man. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. And now you see the light. Stand up for your right. Wonderful people, beautiful beaches, white sand, coconut tree. That's the island for me. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre.